Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal pă, bơyan Khua Adai rai. Ta hmư̆ hiăp Khua Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 1 mơ̆ng glông 39 truh pơ 45. Amăng dŭm hrơi anŭn Maria tơgŭ jĕk mĕk nao pơ gah čư̆, truh pơ ha boh plơi amăng čar Yuđa. Ñu mŭt amăng sang Dakaria hăng bơni kơ Êlisabet. Hăng jing lơm Êlisabet phrâo hmư̆ hiăp Maria bơni, ană nge hơ̆k kơdŏk amăng tian ñu. Êlisabet buă kơ Jua Adai, ur đĭ kơtang hăng laĭ: Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ ană mơ̆ng tian ih. Mơ̆ng kâo hmâo amĭ Khua Adai kâo rai pơ kâo anai. Kơyua dah anai lơm hiăp ih bơni phrâo truh djơ̆ tơngia kâo, ană nge hơ̆k kơdŏk pơpư̆ amăng tian kâo. Mơak kơ pô tui gưt laih kơ dŭm tơlơi Khua Adai laĭ amra giŏng. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal pă, bơyan Khua Adai rai. Abih bang ƀing ta jĕ giăm laih hrơi Yêsu Khua tơkeng rai, hrơi Noel. Abih bang ƀing ta hơ̆k mơak, ta čơkă tŭ bưng pơtlaih Yêsu Khua tơkeng rai, ba rai brơi kơ ƀing ta. Ta hmư̆ hiăp Khua Adai dŭm hrơi anai ta amra ƀuh amĭ Maria, ơi Yôsep, ơi Dakaria, yă Êlisabet, hăng Yôhan Pô Pơñŭ, ƀing pô anŭn ngă gŏm brơi kơ ta, ñu tŭ laih Pô Pơtlaih tơkeng rai. Khua Yang Adai iâu ƀing pô anŭn pơprăp rơmet pran jua gơñu đăm mơ̆ brơi kơ Yêsu Khua tơkeng rai. Lu bruă ling lang biă mă Khua Yang Adai ngă brơi kơ ƀing pô anŭn đăm mơ̆ pơprăp rơmet brơi kơ Yêsu Khua tơkeng rai kơ lŏn tơnah. Anŭn yơh ta gơnang tơkĭ amĭ Maria, ơi Yôsep, Dakaria, yă Êlisabet, hăng Yôhan Pô Pơñŭ, đăm mơ̆ brơi kơ ta thâo, ta tŭ bruă Khua Yang Adai ngă brơi kơ ta. Anŭn yơh ta tui gưt kơjăp bĕ, pran jua kiăng khăp bĕ, pơmĭn ră hiăp Khua Yang Adai, đăm mơ̆ brơi kơ ta thâo pơprăp rơmet pran jua ta pô, mơ̆ tơčơkă tŭ Yêsu Khua tơkeng rai. Kwưh rơkâo Yêsu Khua, Pô Pơtlaih lŏn tơnah rai amăng pran jua ƀing ta, đăm mơ̆ gum djru brơi ta kiăng khăp čơkă tŭ Ñu. Ƀing ta mơnuih soh sat ta ƀu thâo lăng ôh, samơ̆ ta tui gưt kơ Yêsu Khua. Ñu amra ba jơlan brơi kơ ta čơkă tŭ Ñu mŭt amăng pran jua ta. Kwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap gum djru brơi, mơ̆ brơi kơ ta mŭt hrŏm amăng bruă mơyang Khua Yang Adai. Amĭ Maria ñu tui gưt laih mơ̆ng blung, anŭn yơh mơyŭn mơak brơi kơ amĭ čơkă tŭ pô hiăp Khua Yang Adai rai. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo amĭ Maria, iâu laĭ gum brơi khul đaŏ ƀing ta, rĭm čô ană đaŏ gưt ƀing ta mơ̆n, brơi kơ ta pơprăp rơmet čơkă tŭ bưng pơtlaih, tơlơi mơak biă mă Yêsu Khua tơkeng rai, ba rai rơ̆k ƀing ta. Bơni kơ Khua Yang Adai. Amen.